Ay, qué cuento hoy. No me digas. Solo conocerías. Ven aquí muchos colombianos, solo me enseñan de palabras malas. Exactamente. Y va a decir a tu mujer, vamos. 콜하고 찍어 이쁘다니까. 그래. O sea, ¿tú crees que es broma que voy a hacer video? Lo guapo que quedó el chaterín. No, qué espectáculo. Chato. El chatín. Este color está. Dime. Ay, mandarín. Quedaste muy guapo.